Uummatip inaanut tikilluaritsi. Aallakaatitassiami uani sammissavarput kalaaleqaterput inuiaqatigiit iluani arlaatigut sunniuteqaqataasarsimasoq. Sumulliuna nukissanik aallertartoq. Unnummut ilagisassarput Nuummiuvoq. Jens Christian Berthelsenimik ateqarpoq. Maanilu Nuummi inuiaqatigiit iluanni illoqarfiullu iluanni pigialaartitsisartutut ilisimaneqarluarluni. Aluu, Jens Christian. Aluu. Ajunngilaq. Ilaana, ajunngilaq. Yes. Sumiuit? Uanga Nuummiorulorpunga. Nuummiorulorpat. Ja, maani Nuummi peroriartorpunga. Aamma imaattoq oqartarnittut, inuit oqartaramik nuujugallarmat. Uanga taanna, ja, eqqarsaatigiuaannagara qanoruna. Tassa Nuummiorpassuit taama isumalik oqaluttualeraangamik oqartarput Nuuk nuujugallarmat. Tassa una pineruarput taamanikkut, tassa massakkut Nuuk anginermat ila. Nuussuaqarput Nuuk qinngorput ila. Taamatut annertoorujussuanngornikuugami. Taavalu inuit sinerissaminngaanniit aamma soorunami, aamma taanna soorunami nalinginnaavoq. Allatulli aamma inuit assigiinngitsorpassuit maani Nuummiinnarnikuugami. Kisianni taamanikkut 70-ikkunni, aamma 60-70-ikkunni. 80 tikipajaarlugumi imaattoq. Uagut Nuummiut immitsinnut nalunngipajaartorujussuugatta imaluunniit amerlannginnatta. Taavalu aamma Nuuk angisoorujussuunani. Taava eqqarsaleraangatta taamanikkut nuannersut eqqaaleraangatsigit, sorpassuit nuannersorpassuit. Taamanikkulli computereqanngilaq, mobileqanngilaq, iPhone tamakku sorpassuit tamakkoqannginnami. Anisariaqartarata immitsinnullu ima sammilluta. Ja. Taava sorpassuit taamaalillutik ila pinngortaramik. Taava eqqarsalertarpugut, taamanikkut nuannertartoq. Nuuk nuujugallarmat. Ila. Nuummiullunimi qanoq ippa Nuuk taamatut ineriartornera peqataaffigalugu? Nuannersorujussuuvoq soorunami. Aamma oqaannarsinnaavugut taamatut ila sakkortuvoq, ima paasillugu sukkavoq. Ineriartupiloorpoq. Aamma malunnarsinnaasarpoq, inunnut ilaannut sukkavallaangajassinnaasartoq. Taavami uteqqissagutta una illit kinaanersutit. Atit tamaat qanoq ateqarpit? Uanga Jens Christian Berthelsen. Tassa. 1962-imi inunngorpunga. Aa. 62-ermioqaterpassuakka. Taamanikkut aamma imaakkami ila, Nuummi immaqami aamma sinerissami tamarmi taamaappoq. Imaattoq 50-ikkunni 60-ikkunni ila angajoqqaat. Imaluunniit angajoqqaat. Ila meerartaartuupput. Amerlasoorpassuusarlutalu. Taamatut. Taamaakkami tassa oqaatigigatta nuannersorujussuusarpoq. Magasin Tunuani imaattoq peroriartoqqaarpunga. Taavalu imaattoq taassuma kingorna 1968-imi imaattoq Tuapannguani nuuppugut. Yes. Taava Tuapannguit taamani QRST. Meerarpassuit tassa taakaniipput. Pinnguarrattaqaagut silami. Aamma aasaanerani ukiukkulluunniit. Qaqortoq. Taavalu Noorliit. Taava Tuapannguillu. Taava Narsarsuarmiut. Soorlu immikkuataartarnikuuvugut aamma taamaalilluta. Soorlu massakkut gruppitupajaa, ja. Massakkut gruppi. Nuuk, Nuussuaq, Qinngorput. Qinngorput, ja, soorlu. Ja, assigiinnarput taamatut. Suu. Taamanimmassa, ja, tamangajammik kolonihavnip tungaanut. Suu, taamaappoq. Qassumi atuarnikuuit? Tassa siullermik Askimi, tassa meeraallunga, tassa taamatut atuarpunga. Taassuma kingorna taava soorunami allatulli aamma ilinniarfeqartariaqaratta. Taava Jernmetalskolemi atuaqqaarpunga, maskinmesteritut immaqa taanna sinnattorisimanikuullugu imaattoq aallartinnikuugaluarpunga. Kisianni taamanikkut naammassingajaliivikkaluarlugu kisianni timersorneq sammineruakku taamanikkut 1980-imiugunarpoq VM-eriaqqaartussaalluta taekwondomut praktikkerlungalu. Taava praktikkerfimmi itigartikkaminga. Taava eqqarsarpunga, ai, uanga qanoq aamma sinnattoriuartagaa ukiorpassuit taamatut ilaa kiallugu sinnattoriartagaa anersoq soorunami pilliutigaara timersorneq taanna sammineruakku. Taava tassunga soorunami ilaavunga imaattoq. Tassa taekwondomut VM-eqqaarluta. Taamani. Arlalaarluta tassa ilaasarnikuugama taamatut. Imaattoq. Pingasoriarluta ilaanikuugama taava europamesterskab aamma marloriarlugu. Kisianni tassa siulliugama taanna. Taanna uanga angorusuullugu ilaarusuullugu ilaagama taama. Immaqami timersortartut tamarmik sinnattuat. Ja, ja, tassa imaammat taamaassimassaaq. Tassa angusaqarusulluta taama pigaanni aamma taamaakkami. Tassa taassuma kingorna taava niuernermut ilinniarfimmi imaattoq. atualerpunga. Handelsskolemi. Taava allaffimmiutut. Taava taassuma kingorna EVU-mut imaattoq ingerlaqqippunga. Taava EVU naammassigakku revisoritut ingerlaqqinniarlunga taava sygeplejerskehold tiguallarmat taamani. Deloitte Ansuttigu maannakkut. Taava tassani ukiut pingasungajaat ilinniartuuvunga. Taava taamanikkut Danmarkimut ima atuartussamaarnialeruttorlunga ingerlateqqissallugu. Taava qujanartumik. Taanna peqqissimissutigineq ajorpara ullumimut tikillugu. Timersortarfissuaq ittortaarnialerneq 1994-imi. Qinnuteqartut ilagigaminnga. Taamaalillunga imaattoq. Maani sulilerpunga. Ullumimut tikillugu maani sulillunga. Haalikkumassuat. Ja, haalikkumassuat. Kumaat. Kumaat. Jens Christian, sumiittugut una? Tassa Qororsuarmiippugut. Tassa imaappoq Quassussuarmi. Taava Qororsuaq qanga meeraagallarattali ima ornittagarput. Ima sisuartartut qanga immaqa 60, 70, tassa 80-ikkunni atorneqartorujussuuvoq una Qororsuaq. Aamma imatut unammisarfittut aamma atortarparput. Tassa taamanikkut aamma soorlu illorpassuupput. Aqqutaa illoqanngilaq soqanngilaq, aamma aqqusineqanngilaq timmisartoqarfeqanngilaq. Makku tamarmik tassa Nuummiinnaq nuussuaqanngilaq aamma taamani. Tassa taamanikkut, pannakisami, ja. Sanna, timersortarfiit Haaliminngaanniit tassa aallartarpugut tassanngaanniit tassa aputisiorujorluta. Ingammik siulliugaangatta, tassa siulliit ingerlaaraangamik aputisiungaatsiartarpugut aqqutisiorlutik. Imaluunniit ukua imaat anginerit, inersimanerusut tassa taamatut aqqutissiuuttarpaatigut. Tassa nivanniajorassi. Ja, nivanniajorpoq. Tassa tukkaannaavillugu. Ilaanni tassa apuukkutta. Aamma tassa qummukartarpugut, tassa sisorartarfipput aamma takusinnaavara, ilaa soorlu massakkut taamaappoq. Taamanikkut aamma qamussuaqanngilaq manngertunik ima manngersaasunik. Tassa nammineq qummukarluta manngersarlugu, taava poortillu aamma ikkussuutigalugu taama pisarpugut. Tassa ornittarparput ilaanni tassa sivisujaamik, en time, halvanden time, en time. Tassa eqqarsaatiginerluni ajorparput. Taava apuukkutta tassa qummukarujoortarpugut. Taava sisoraarusummut. Ja, sisoraarusuttangaarat taamanikkut. Ja. Timersuut atorluarneqarallarmat immaqa paasillugu Kalaallit Nunaanni sisorarneq annertuumik ingerlanneqarallarmat. Amerlasoorpassuit sisorartartuupput taamanikkut. 70-ikkunni, 80-ikkunni. Tassa taamanikkut meeraagallaratta tassa arsarneq annertoorujussuarmik ingerlattarnikuuara. Aamma tuapinnguarmioqatikkalu aamma maani Haalimukartaqaagut ilaana, Haalimi arsartaqaagut. Aamma håndboldertaleraluarnikuuvugut kisianni taanna uannuuallaannginnami, kisianni arsarnerusoq taanna ingerlannikoorujussuuara. Kisianni taava imaattoq ineriartorninni taava paasiartulerpara immaqa 15, 14, 15 kingornullu tassa sisorarneq taanna ingerlattuartarnikuuara. Aamma sisorarneq taanna uummatinniittuartuuvoq, aamma taanna ingerlajuartuuvoq. Aamma aqqusaakkakka sisorarnerup tungaatigut annertoorujussuupput. Kisianni taava taekwondomi iserama 1977-imi aamma taanna ingerlatilerpara, ukiut 22 ingerlallugu. Taava tassa landsholdiunikuuvugut imaat taekwondomullu imaat sangusaarnermullu. Taava taakkua ukiorpassuit ingerlannikuuakka. Timersornerup silarsuani ila misigisalikkersaassagaluarutta. Ja. Suna nuannernerpaaq aqqusaarnikuuiuk? Ataatsimik eqqaasaqassaguit. Nå, tassa amerlaqaat, Ataasiinnaq. Kakkaak. Tassa. Ja. Uha, tassa taanna amerlasoorpassuupput, aamma arlalippassuupput. Inuunermi aqqusaakkannik taekwondomullu sangusaarnermullu, aamma immaqa aamma sungiusaanermullu, meeqqanik sungiusaariaatsinnillu imaattoq. Aap, ilumoorputit. Ataasiinnaq. Ataasiinnaq. Nuannernerpaaq, imaluunniit nuannarisara. Paninnguara Niviaq. Siullermik taanna meerartaaqqaarigatsigu. Aamma taanna aallaqqaataanilu timersornermut ataataminnut malinnaajuartartoq. Taava ima sangusaartartuugaluarpugut tamatta marluulluta. Taava Arctic Winter, Arctic Circle Race-imut, Arctic Circle Race-imut ima ilaasalernikuugama. Taava taamaalilluni imaattoq soqutigilernikuugakku. Imaattoq alliartuaartissallugu ilaasaqattaarlungalu taamatut. Taava ullut tamaviisa sungiusartariaqartalertarama. Ulloqeqqarninni aamma ila angerlapallaarlugu taava aqqusaapallattarlugu løjpe taakani. Taava unnukkullu aamma sungiusarsinnaasarlugu taama. Taava paniga sangusaartartuugaluarluni Nivia. Aamma pikkorissorujussuuvoq, sisoqqarissorujussuugaluarpoq. Taava langernit soqutigileramiuk. Taava aamma langerinertalerami malinnaallunilu. Taava taamaalilluni eqqarsalersimavunga, nå, qanormi taava, taava Nivia ingerlalersinnaavoq taamatut ila ingerlarujuuleruni. Taava sunaaffa aajuna Arctic Winter Gamesimut angusarissaariarluni. Taava Europaliarpoq, Norgeliarlunilu. Taava aamma tassani VM-imi anngummat nuannaarnerpaajuvunga. Tassani paasivara, torrak. Tassa asuliinnaq angusassaq, tassa immaqa angunianngikkaluarlugu, kisianni aamma tunniussaqarsimavunga imaat, taamatut ima uagut, soorunami uangaannaanngilaq, soorunami aappaqarpunga aamma, soorunami aamma kajumissutsiminnik aamma taama tunisisartoq aamma suleqatigiilluta taakku soorunami ingerlapput. Sunaaffa tassa taamatut angusaqartitsilluta. Tassa tunniussaq nuannernerpaaq. Kisianni taava soorunami taanna siulliuvoq. Aamma soorunami tassa meeqqagut allat aamma taamatut ingerlaarujoorput. Takuneqarsinnaavoq timersorneq ilaqutariinnissinni initoorujussuusoq. Soorlu una assi assersuutigiinnassagutsigu Nivia arpattoq. Saniani cykelerujorputit siallertoq, sila nuannernerpaarpasinngitsoq. Sooruna timersorneq taama ilissinni inittutigisoq? Tassa una aallaaviuvoq. Aapparalu marluulluta sangusaartartuuvugut. Aamma mikigallarattali sisoraqatigiittarsimavugut. Kisianni immitsinnut imatut soqutiginata. Soorunami. Taava soorunami. Illummik. Taava tassami, taava soorunami inersimasunngoriartorpugut. Taava immitsinnut qiviallattaaleriartuuvoq. Taamatuinngikkaluarpoq. Imatut samminngikkaluarluta. Taava 1984-imi. NS-84 taamanikkut pilersinneqarpoq. Qeqertarsuarmi tassa ima, Qeqertarsuarmi aajuna una asseq. Aajuna uani. Yes. Qeqertarsuarmi taamanikkut tassa imaattoq. Soqutiginnilersimavugut imminut. Taava tassani aallaaviuvoq. Tassa sisorarneq imaattoq, timersorneq aqqutigalugu taamatut pilerpugut. Taava aamma aappara ima pikkorissupilussuugami aamma sungiusaanermut, taava meeqqanullu pikkorilluni taamatut qanoq ineriartortitsillaqqissuulluni. Taava taamaalilluni tassa nuannarisagut, taavalu ukiukkut, aasaaneraniluunniit aamma. Taava ukiukkut annertunerusumik sungiusaasarpugut marluulluta tamatta. Taava taamaalilluni imaat meerartaarnitsinni soorlu immaqa tappikunngarutta aamma malinnaasariaqartussaapput. Imatut piumaffiineq ajorpagut. Taama oqanngisaannarnikuuvugut, pinngitsaalillugilluunniit. Taama, taama. Angusaqarfaarissaasi. Taamatuunngitsoq. Saa isikkivigi. Ja. Soorlu massakkut takusinnaavarput uanngaanniit aallaraangatta, tassa naqqa takanunga ima tatsimut, una naqqa tasiugami, ilaanni takanunga apuuttarpugut. Tassa slalommerfigalugu storslalommerfiginerusarparput. Taava naammassigaangatta tamaat qeqqinnaani piisariarluta, taava sisupiloortarpugut takanunga aqisseqarajuit tungaanut. Aajuna aqisseqarajuit una naqinneq. Ima golfertarfik imaat tungaanut. Tassa taava qummut tamakku naqinnerani qummooriataartarpugut, ilai qaqingajaavittarpaat sukkasoorujussuullutik. Ilai qunusuittorujussuusarput tassa maani qissaani sisupiluungaatsiartarput. Taamanimi suna aju? Tassami. Ja, tassa. Suna tamarmi nangiarnani. Ja, tassa taamanikkut qunusuitsorujussuusaramik ilai. Taamani soorlu inuit tamatta qaqugukkulluunniit qasuffeqariasaarsinnaasarpugut. Ja. Qasugaangavit susarpit? Ja, tassa imaattoq. Tassa annertuumik suliaqartarpugut ilaanni ila soorunami nikerartarput. Tassa una uanga eqqissisimaarutigilluartarpara tassa aasaanerani. Tassa aana Nuuk kangerlupput. Taanna Nuuk kangerlua atorluartartorujussuuara eqqissisimaarfigisarlugulu aamma. Aamma soorunami weekenderaangattaluunniit aamma sapinngisamik piffissannguaq tamaat atorlugu aamma taqqamut pulaniarsarisarpugut. Tassa aallerfiusarpoq nunat timaa taamatut nuannersorujussuanngortarami aamma soorlu illuaraqarutta illuaraliorujoorluta imaluunniit allat tamakku sammerujoortarluta piniagassallu taqqamani tassa orninneqarsinnaasarpoq. Soorlu ukiukkut aamma soorunami aqisserniarneq aamma tamakku nuannersorujussuusarput sammerujoortarlugit. Aamma soorlu timersuutitut aamma atorsinnaasaramik imaattoq. Timi aalaterujuutigalugu imaattoq. Taamatut pinialerujoortarneq. Nuann. Nalunngilara meeqqatik kisiisa timersornermik aallutaqarnissaat pinngikkit sungiusaasarputit. Aamma nalunngilara saniatigut uku maani Nuummi arlaatigut timersornermik pikialaartitsinernut peqataajuaannarputit. Iserfigilaarsinnaavigit? Ilaana. Tassa aamma soorunami una soqutigisariakkat saniatigut. Aamma una sangusaartartuugallarattali taamanikkut uagut nunap timaani arpanneq pingaartittorujussuusarparput. Taamaalilluni aamma taanna timersuut ingerlaavalernikuuvoq nunakkut arpattarneq. Soqutigisariakkit. Ja. Taava eqqarsarpunga uanga kisimi piginnassanngilakka ilaa. Aamma soorunami allamik aamma tunniunneqartarama. Nuannerunartigisoq allat aamma soorunami unammiffiutaasinnaapput, unammissutaasinnaapput. Taava taamaalilluni taamanikkut soorlu Kangaroo Running Race siulliuppara. Imaattoq Kapisilinnik arpatsitsineq taanna tulliuppoq. Taava misilittaatigeriarlugu. Nuiffik aqqutigalugu aamma imaattoq. Taassuma kingorna siullermik misilittareeriarlugu taava Helenakkut Johannes Berthelsenip suleqatigiittorujussuugatta aamma Nuiffik aallartisarmat taamanikkut. Aamma soorlu ekstrem sporteqqaminiittut. Sorpassuit nuannersumik aamma suleqatigiikkatta taamani. Tamakkua aamma piumassuseq soorunami tunniussisarput. Aamma Arctic Circle Race. Aamma holdiliornikuuvunga soorlu allat aamma misiginiassammat ukiut qulit ataavartumik ingerlanikuuara. Katillugit 14-erarlunga ilaaffiginikuuara. Taava Arctic Circle Race eqqarsarpunga aamma allat misilittariaqarpaat nuannerunartigisoq holdiulluni. Taava marloraarluta misilinnikuuarput taamatut. Inuit siullermik immaqa 130-ulluta taamatut ataatsikkut imaattoq. Soorlu angalaqatigiit nuannersorujussuuvoq. Siullermik illup iluani sungiusaqatigeriarluni tassunga tungaanut. Ja. Taava januaarikkut aallartinneqarpoq februaarikkut taava silamut nuulluta. Taava silami sungiusaqatigiilluni ataatsimoorluni. Taava ilaannikkooriarluta isumaqatigeeriarluta timmut ataatsikkoorluta ingerlaqatigeerluta. Nuannersimassaq. Ilaanni nuannersorujussuuvoq taamanikkut. Tassa eqqarsaatigiinnarnagit kisianni piviusunngortillugit. Taavami uku timersornermut uteqqissagutta pilersitseqataaffiginikuusatit imaluunniit ingerlattakkasi maanngaanniit Kangaroo Race-ikkut Kapisillit Tourilu. Ja. Qanoq soqutigineqartigippat? Soqutigineqartorujussuuvoq ilaanni alliartuarujoorpoq. Ukiumi aamma imaattoq ineriartortipput aamma allissaqqaarput. Ja. Imatut nukinginngilagut. Aamma misilittakkat aamma aqqusaalaariarlugit. Ja. Soorlu una Kangerluarsunnguaninngaanniit Nuummut arpatsitsisarneq taanna massakkut tusaamasarujussuanngornikuuvoq. Ja. Taanna ima inuit 300 tungaanut ilaasarsinnaapput soorlu taamatut. Kisianni una Kapisilinnik arpatsitsisarneq aamma taanna soqutigineqariartuaartorujussuuvoq 70 angusanernikuugagut. Taava soorlu eqqarsaatigaara taava siunissaq eqqarsaatigalugu imaattoq unammisarfivittut. Ima paasillugu immaqa avataaninngaanniit taava tikittalissapput, unammersuariartalersoq. Arctic Circle Race-itut paja ittoq. Mount Everest. Aamma basecamp-imiinnikuuvunga. Eqqarsarnikuugaluarama sinnattumik ilaginikuugaluaramikku kalaallinik siullerpaallunga ima. Mount Everest qaqissallugu. Kisianni nikkima ajorsarama ajoraluartumik. Qaqinngiinnarpara. Qaqinngiinnarpara. Naa. Kisianni taamanikkut imaattoq. Mount Everestimiikkatta basecamp-imi. Imaattoq qinngutit soorunami nassarikkit. Taava 6000 meter missaani imaattoq qummukarpugut pingasuulluta. Ima illuatungaani taava takusinnaallugu qummut qinngusersaarlugit, qummut isiginnaarujoorpakka aapikkua. Kaa qummukarujoortut usernapilallutik. Ilaannikkulluunniit eqqarsanaga arpapallaannaruk tappavunga. Nunakkut arpattareerami. Kisianni silaannaap ajoraama. Ja. Imaattoq sakkortoorujussuuvoq. Aamma una basecampimeeriaratta taanna tassa imaattoq. Qaqiniartorpassuit tamakku tulleriiaarrakkamik. Taava ima takusinnaallugu makku Japanimiut ila 70-inik ukiullit qaqinialeraat. Ima akklimatiseerertut ila qummukaqattaalaarlutik silaannaq ilinniaqqaarlutik imaluunniit sungiunniaqqaarlugu pisussaasut. Eqqarsaraka uumma sapinngippagu aamma sapernavianngilaq. Soqutigisorujussuugaluarakku taamani. Kisianni taanna qaangerpara. Kisianni suli soqutigivara qaqerusukkaluaqaara aamma. Immaqa 70-iliiguit angujumaarpoq. Ila, immaqa taanna suliassaaleqilersimassuugut taamanikkornissagussai. Aa, taanna Japanimiunnguaq eqqaajumaarpoq. Ila. Ja. Inuiaqatigiinnut kalaaleqatitsinnut arlaannik angusaqarusuttunut timersornerup silarsuaani arlaatigulluunniit siunnersuutissaqarpit? Aappi tassa soorunami taamatut apeqqutaasarami soorunami taamatut assigiinngitsuugatta aamma soorunami pissuserput aamma assigiinngitsuuvoq timerpullu aamma soorunami apeqqutaavoq suna anguniarniarnerlugu. Timersuuterpassuupput assigiinngitsut taava aamma soorlu pikkorikkaanni soorlu qallunaatut taasarpaat talentiugaanni qanoq timikkut pikkoriffeqarluni. Taava paasisimagaanni taava anguniagaqarusulluni. Taava anguniagaq taanna upperalugu, aamma imminut tatigaluni, aamma soorlu soorunami tapersersorneqarluarluni. Taava anguniagassaq soorunami suna tamarmi anguneqarsinnaavoq. Upperalugu imminut upperalunilu taava anguniarneqarluarsinnaapput taamaattut. Qanoq iliorlunga nuunuutiga aamma timersullaqqinnerpaanngortissinnaavara? Ja, tassa soorunami siullermik piumassuseqartillugu. Ja, eqqaanngitsoorsinnaanngilara aappannguaqarpunga aamma soorunami taanna ineriartortitseqataasoq. Marluulluni taamatut kaammattuisanngikkaanni. Imaluunniit tapersersunngikkaanni soorunami taakku anguneqarsinnaanngillat. Ataaseq eqqaalaarusuppara aamma nammineerlunga uanga inuttut misiginikuusara. Taamanikkut taekwondoleruttorama imaattoq. Ataataga aningisaannarpoq. Ni imaattoq. Puuliartuugami imaattoq qanoq, tusiattuugami anerpianngisaannarpoq. Halimiineq ajorpoq. Taamatut taava Canadamiut Koreamiullu tikipput. Taamanikkut unammersuarpugut taqqamani. Taava uanga immaqa inersimasussuanngoq immaqa 19-inik ukioqarpunga. Taava unammersuarpugut. Inersimasunngoreerluni. Ja, inersimasunngoreerluni. Taava tulluusimaarlunga qamuuna ataataa isiginnaartoq ilaa. Taava unammisara knockouterpara ilisimajunnaartillugu. Taava tulluusimaartorujussuanngorpoq ilaa. Soorlu taamaattut. Soorunami ukua meeqqat mikinerit ilaa. Aamma qanormita taava soorunami taava takuneqarsinnaassaaq ilaa tulluusimaartarput. Taamaakkami ilaa angajoqqaajulluni meeraq malinnaaffigalugu, ilagisarlugu, oqaluttuuttarlugu, assigiinngitsorpassuartigut tapersersussagutta taamaalillugu. Imminut tukiinnarnagu, sungiusarnera taakkunngarnera. Soorunami aamma taamaattoqarsinnaavoq ilaa. Kisianni aamma soorunami malinnaaffigisariaqarpoq. Taamaalilluni meeraq ineriartornissaminut aamma tulluusimaarlunilu, aamma misigisimassagamik toqqissisimallunilu. Taava ajunngitsumillu meeqqat soorunami imaakkamik ilaa angajoqqaatik tatigisarpaat, aamma upperalugillu taamatut ingerlasuugamik. Taamaakkami pingaartorujussuuvoq marluulluni, marluunngikkaluaraanni angajoqqaajugaanni, aamma taamatut meeraq tapersersussallugu. Timmivunga qinassuarmi silarsuaq isiginnaarlugu. Qaamanera kissalaartoq malugiuarsinnaanngisara. Timmivunga, inuullunga, silarsuarannut pulaavunga. Asanninnerup uummatiga ingerlaterujoorsinnaava? Kukkunerit inuuninni ilikkartilluarsinnaavanga. Timmivunga, inuullunga, silarsuarannut pulaavunga. Asassagut ilaquttagut takujuarsinnaanngisagut. Oqalukkukkit tusassavatsigit.